Sepasang kekasih ini lagi hangout berdua, tapi saat mereka sedang menikmati waktu bersama, tiba-tiba ada suara misterius yang muncul dalam video. Gimana ceritanya? Ini dia. Jadi sepasang kekasih ini tuh lagi kayak karaokean di mobil gitu loh, karena di perjalanan bosen ya mending kita nyanyi aja biar happy ya kan. Nah tapi siapa sangka lagi karaokean gitu tiba-tiba ada suara misterius yang masuk. Nah di sini keadaannya ini mereka nih lagi di jalan tol dan kaca jendelanya tuh udah ditutup rapat, gak ada yang dibuka sama sekali. Ya tapi tiba-tiba ada suara cowok gitu kayak nanya sesuatu, emang kurang jelas, tapi kalian bisa denger gak sih si cowok itu nanya apa? Nah kalian itu harus dengerin sebelum mereka nyanyi siapa yang pantas ya. Nih dengerin baik-baik ya. Saling mencuri